Možeš i ti obe. Ne, ja trebam. Ajde, 3, 4. Ама чекай малце. Која песна? Која та? Ja pevam, ti igraš. 3, 4. Ali moraš da se uživiš. Znači, ne smiješ se zezati. A ja ti uživam samo. Sa tobom budem čuti moj tajni plan. А, не можам, чекај малце. Чекај, стој. Ajde, idemo na 3, 4, ljudi, ajmo da ispuštamo. Zemo, ja i ti najbolji ritam. dobitak dobijemo. Ама знаете што само она ја знае, да видите сите што ја знаете, ма разбирате Бинго. гласно да биде. Бинго ја и Земо добимо. Она ќе пее тоа. Бутни јазик, не знам тамо што. Nek veliki brat pusti muziku, ajde, može i to. Ти што бе? А да дигни научери да те гледам баре. Ne, ja. Ne, daj, digni naočar. Kako je gledaš, ajde. Skini naočar. Ajde. Koju pesmu pevamo? Baci se. Колку не знам да играм сега така, врска немам. Ako ne zna, čip pogodi, onda Ne, ajde, čip pogodi. Ajde. 3. Која песна бе? Sad, pevaj. Нема питање! Па што да не можам? Meni srećo trebaš ti, Dukati su predmeti. Dobro, bravo. Па не можам луѓе, не Koji kaže da mi još ni nemamo sreću? Ja i... Podigni ga, baci ga, podigni ga. Да беше Карло. Ajde ti. Odigraš mene Ajde ovako. s nama. Što? Ajde be. Za žurci meni igraš. A bit će Da interesantnije, vidim kako ajde. bi to bilo. Pa džavo. Ajde, sledeća. A i sad ti biraš, pošto si igrala. Šuja? Ti sad postaviš zadatak. A ne menje mesto, ajde. Ne znam, menjaj mesto, ajde, menjamo mesto malo. Čekaj, možda da repete? Ja si nalazio. Jako posle A čega taj? Igrala, evo tu su na noge, ajde. Čekaj. Dobro, može. Da je poljubiš 3 puta posle. Ej, Slušamo. сега дали ќе се служите, слушајте. Вака. Ако е женско, значи, ако му се падне фотото на машко, да полюби града на... Koga? Да полюби Čekaj, граду... grudi, Да, grudi bradavice, ako je muško, da Ако poljubi е bradavice. мушко, да, да полюби брадавица на... Na žensko. На женско. На кој он сака? Na koju želi? Да. Ali ne preko brusa ili... Ама чекај. Čekaj, završi, sad čekaj, А ако е женско, Забери на Дашина. да си избере па некој да ја полюби друга. Да избере, Zabere. да, било кој од тука, машко, женско, без разлика, исто да полюби друга. Aha, znači bira. Da. Ko ispadne, ako je muško, bira koje ženi će da Da, poljubi grudi. normalno. Ako je žensko, bira Bira kom će muškarcu da poljubi Muškarci bradavice. или женски? Da gricka ili da ljubi. Вие мушкарци, ако ви се падне фото, значи полюбувате чива всичко сакате. Добро. А на нас ако ни се падне, ние бираме дали на машко или на женско. A, važno. Da, možemo ovo. Може така? Ne može. Па, сега, дали ми се видат градите, ма Ne, не ako što na tebe ti biraš kakve vez da ima da... Може така? Ako neće taj drugi koga izabereš, Да. Ja ću gole stisnuti. ako neće taj koji izabereš, onda on pere sudove. Može tako. Grudi. Može tako. A ne, samo Ne, samo. kako god želiš. Kako želiš, ajde.
A samo A ne, mora da, neće niko skijati. Ajde. A ne, da samo je tvoj slučaj, ne mora sve. Baš beše fino. Ajde. Ajde. Na koga, na tebe? Ne, tu su noge, noge kad se padne. Na ovam. Što ste se raširili? Čekaj, kad si, na ovam. Sandra! Biraš čije ćeš bradarice da grickaš. Daši. Da poljubiš. Ne, Sandra. Mogu da biram mušku i žensku? Može. Da. Vaka vrst majica, bez majica, kako sakaš? Ne bre, vrati mi poljubac. Neka, neka. Ili na maško ili žensko, koje sakaš ti bere? Žensko. Ама не онака само као да лизнеш, туку онака да грицкаш баш. Baš da grickaš, da, moraš da Da on grickaš. kaže jao. I devojci moram da grickam. Isto. Или девојка или машко, да, небитно. Кој сакаш од сите тука? Ženski su veći, a muški malo manje. Možda će Па добро и машка интересно да му грицка брадавица шо. Pa ne znam, što vi mislite, žensko ili muško? Ajde, biraj. Ти бираш. Pa biraj šta. Imaš pravo i da zabereš. Ajde, Evo ti Nadaši, hoćeš ja ti zaberem. Nemoj ti mene. Nego čisto, znaš. Ja sam hvala. Ti mrtvako leži tu. Brojimo, 10, 9, Čekaj, razmišljam se, pa razmišljam se, znam žensko, učila sam se žensko, bude, 5. razmišljam se koja Znači, je. ako ne bude jedan, ako dođemo do 1, А зашо не на машко, па пулесно bereš на машко? sudove. Krećemo, brojimo. Па пулесно е на машко, лакше е на машко да. Da. Brojimo, ako ne dođe do 1, bereš sudove. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koju hoćeš, nema ili ne znam? Moram da grickam. Da, obe. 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 Ajde! Ovdje gdje je srce. Obe. Od srce ovdje. Ajde. Otvorite kameru. Ај према камерата. Skojite se da vidi kameru da možete snimiti. Vidi se. Nemoj bežiš bez nju, amo. Poloviti se čerka. Ima sreće. Ti nisi Žgorberg, si Kobrica. Така. Браво, Сандра. И Сандра е најака Ti женица. će da imaš mleko. Lekovi, ja? Mleko će da Brate, evo Vardiga, te mi sve ispadeš put. Pa, brate... Sad razumemo A ne. sam pouzdanje. Ej, Nije to samo pouzdanje, sreće. Sreća, sad ću kod mene stati.